dipilih. Endi lho wong dawane ora ono kaya. Kuwi dawane nom-nom ngono kok. Tak iki dipotong kan ngene to? Hah? Tuwek-tuwek ngene kok. Dadi juga sing enom. Coba sing enom. Nyamuke wangi-wangi. Nih. Dapat berangkal kok, Mak. Sing apike kae. Ya arahe golek ya arahe ning ndi celane. Sing apike Mas sing kae. Caranya goreng Lek. Diblat. Dikukus dhisik baru goreng. Kena berangkal. Ya. Bagus lagi dimakan langsung. Heeh. Dibakar enak. Ora enak nek tuwa mah. Coba Lek. Coba Ayo Lek. Di banget. Hai guys, kita lagi ngalah daun sambel. Pan. Kita lagi ngapain? Pan dipoto pan. Video. Video pan. Lagi ramban. Ini mana enggak? Ini tadi krepek ya. Isal. Iya, yang jemeneng, Gus. Isal dirobong lemut. Wis ora ono ya, tuwek-tuwek iki ya. Heeh. Senyum Dek, senyum Dek. Diangkat abot. Senyum. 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 Gimana cek? Wes wes. Hah? Ya ampun sih, oke keras. Alah. Kayak gitu kepacul ini. Heeh, tah, hancur. Ah. Hancur. Hancur bukan ahlinya nih jadi gini. Anjir, mengisar banget Alah, mana-mana coba gede. Coba berarti coro ya. Iya ini tadi gede, coba. Aku coba dah. Ah. Apa parah dimasak. Bisa ana meneh kok? Ya, masih banyak. Itu kan dalamnya benernya. Itu kodok ngadol awas ya. California. Nanasnya bisa nyolok Dipotong wae. Nanasnya bisa nyolok. Jengking-jengking bahaya. Potong wae, potong. Kandule ya. Hah? California. Bos ini kandule mah. Lah potongan. Waduh. Gus. Jika muntuh. Itu Gus, kan gara-gara kena nganu. Tapi ya lumayan apik isare. Disarono jangan ya. Waduh. Jero nang ndure. Ya orang kan udah berangkal itu. Potong lagi. Hancur. Ada apa belah? Ayo sini. Guys, Jemeneng ya, gede jane to. Maning mabok. Coba deh. Jualan mah api, cuma dhuwure berangkal. Cukup wis mono. Benar. Udah. Kita berhasil, satu pohon dapat segini.